wanga we ndina divitiva kana mukana ndizwa mbingano yasho adombuzi Wone vegebe yapera pano mdhinusi na makungo. Hapi ila kuna. At least story sonda wale songo vya nasema na batonzi. Ndizwa mbingano yasho. Azotoma. Amani ndaluchidza. Ugumbari utomphara wo. Utonkwama usamfuma kadzwa. Ngochipinga chote ndiyazidi. Utonkwama baba kunyagami mudzekana. Kana vachibuya usiku mushimo unainge. Basa ku ngonya sasofa. Abazidi umnango kukhali wamuna batyago msadzo abe ready bathu babatamba naye bamufarafa uri naye abe khamundi naye abe ready for my buy unanga kari bakudrive golo isina oil baba kobulaya njini mukala wanga nanebo ndiyazitakalera mani munanga mshumoni mani amfonele ovwani achijena nga munango awe ari amfare ankwami nane ndibemi na confidence yami munango uyamfuna kaya mbingano yashi munonga yotakala rufuno rwasho rotaka mbingano yashi iyatakala uyabana mulalo ngangomudi mara hai wona dakufuka sakani kazuri saka mashele I don't touch it munonga. If you don't do anything about it mbingano yashi awonani ataona don't give a chance and they can't invite us Satan hapa ngangomudi washi urubada wachinchena ke zidokonda don't give a chance yapera veke Uno ko iwa mbali na hayi peli beke. Yapera usomesema mukanoso ngubana zvitanti nyana ingasipere. All right. Ayibe. Ndoko ndo ndotwa.